Also wa mer déi zwee matenee vergläichen, da verstinn ech, datt e Sozialist hei e schlecht Gewëssen huet, fir ze soen, datt de Mindestloun ongeféier netto 23 Euro an d'Lut geet. Et muss een also gesinn, wa mer hei elo esou maachen, wéi wa mer Gott weess wat fir déi Leit do giffe maachen, dann ass dat eng gewëssen Heuchlerei. Wa mer gesi wat mer alles hei am Land ausdeelen an eis dann heihinner bretze kommen an esou maachen, wéi wa mer elo wierklech emol eppes fir déi dote Leit gemeet hunn, dat ass eng Drëps fir déi Leit. Well wat kann ee sech fir 22 Euro de Mount weider leeschten? A wa mer bedenken, datt dës Regierung eng TVA-Erhéijung gestëmmt huet, wou déi Leit hei voll getraff sinn, An an der Regierungskoalitioun sëtzen zwou Parteien, déi Gréng an d'Sozialisten, déi an hire Wahlprogramme geschwat vun der onsozialster Steier, déi et géif ginn, d'TVA. An dat éischt, wat se gemeet hunn, wéi se an d'Regierung komm sinn, hu se déi onsozialste Steier, d'TVA, erhéicht. Wou déi heite Leit laut hirem Wahlprogramm am meeschte getraff ginn, dat hu se gemeet. An déi Leit hunn duerch d'TVA-Erhéijung vill méi Ausgabe kritt, wéi déi Grimmel, déi se elo hei bäikréien. Duerfir solle mer, wann ech giff, mat de Féiss um Buedem bleiwen. Et ass gutt, datt mer en upassen, mä ëm Gottes Wëllen, kommt net heihin a klappt Iech op d'Schëller, wéi wann Der eppes Grousses hei gemeet hätt. Da setzt emol an de Gesamtkontext vun Ärer Politik, da musst Der Iech schummen, wat Der hei fir déi kleng Leit am Land mat.